Naaiv mienh heuc haaix nyungc? Janx haiz ga'sie heuc มะปราง biouv naaiv, nduov mbuo gan ga'heuc มะปราง, ih zanc haiz mbuo jangx mv zeiz heuc มะปราง, heuc nyungc. Mbuo mienh mv maaih mbuox, mienh zoux mv cuotv nyungc yaac mv maaih mbuox camv, mv maaih biouv lorqc, haaix naaic gunv gan janx heuc naaiv. Nyanc gaax. Nzaaux nzengc. Gamh sui, gamh sui. Naaiv mienh muoz bun daaih, mbuo nyaam mbuo bun daaih. Nzaaux nzengc mbuo liemh ndopv nyanc yaac duqv nyei. Mv zeiz naaiv mbuo fietv daaih, ndopv fietv nqoi duqv, yie nzaaux nzengc yie liemh ndopv. Nyaah nquaqv mingh ziouc mv nangc mbienc naaiv, liuz naaiv mbuo fietv nqoi. Kuv nyei, gamh sui, gamh sui. Mienh gox mienh naaiv nyanc mv nangc duqv ga'naaiv sui. Hnangv zinh ndaangc lunx, ga'sie nyanc ga'naaiv sui henv jiex wuov. Mv nzunc nziuc jiex, mv nzunc nziuc jiex nyei, aengx nyanc gaax njiec nyei lorqc. Liemh jienv ndopv nyanc nzaaux daaih oc, mienh muoz-doic, nzaaux daaih. Gaam nyei oc. Dingc hnyangx yie maaiz deix daaih zuangx. Gorngv mbuo dorh ninh nyei mingh zuangx cuotv daaih, ninh aengx sui nyei. Maaih deix ndongc ngaengc naaiv yie mv nziuc longx ninh za'naaic nqaengx jaang, haeqv yie tuiv cuotv mingh. Mv benx oc. Jangx nduov, jangx hlo faix. Mbuo naaiv naaic oc, mienh muoz-doic haaix dauh mangc laengz zingh oc. Nyanc deix biouv gauh longx oc. Mv nyanc deix biouv naaic, mbuo kungx nyanc zunv yietc nyungc hnangv naaic mv benx. Janx-muoc gorngv heuc mbuo nyanc ndau wuov อาหารครบห้าหมู่, yietc hnoi hnoi zuqc nyanc ครบ deix gauh longx. Naaiv mbuo naaiv ndaangc haaix dauh mangc laengz zingh.